Netralitas aparatur sipil negara menjadi potensi kerawanan pada pemilihan kepala daerah serentak 2024. Larangan nang berlaku bagi ASN dalam tahapan pemilu, sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 280 mengenai larangan dalam kampanye. ASN nang melanggar aturan ini akan dikenai sanksi pidana pemilu. Netralitas aparatur sipil negara menjadi potensi kerawanan pada pemilihan kepala daerah serentak 2024. Larangan nang berlaku bagi ASN dalam tahapan pemilu, sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 280 mengenai larangan dalam kampanye. ASN nang melanggar aturan ini akan dikenai sanksi pidana pemilu. Netralitas aparatur sipil negara sepanjang tahapan Pilkada 2024 harus benar-benar dilakukan pengawasan karena tarik-menarik antara kepentingan pasangan calon terhadap ASN cukup rawan. Demikian dipadahakan Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Aris Mardiono, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela launching pengawasan pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan tahun 2024 nang diselenggarakan di panggung terbuka Balai Kota Banjarmasin, Jalan RM Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 18 Juli 2024. Menurut Aris Mardiono, pengawasan yang dilakukan pada ASN kada hanya pada kegiatan keseharian nang nyata, namun akan dipantau pula di media sosial karena dikhawatirkan ada nang memberikan dukungan kepada salah satu pasangan calon melalui medsos dengan cara like, share, atau komen. Bila nantinya ada ditemui ASN ketahuan melanggar Undang-Undang Dasar ASN, maka akan ditindaklanjuti wan direkomendasikan ke Komisi ASN. Keseharian di dunia nyata maupun di dunia maya itu menjadi bagian pengawasan kami. Kalau ada ASN di dunia, maksud di keseharian ini melakukan tindakan yang berpihak atau memberikan, apa namanya, tanda petik dukungan, maupun di dunia maya, di medsos, memberikan like, nge-share, komen, itu juga kalau menurut Undang-Undang ASN Nomor 20 Tahun 2023 itu tindakan yang sudah melanggar asas netralitas. Nah, maka itu menjadi pengawasan yang dilakukan oleh Bawaslu. Ketika ASN ini melanggar, apakah nanti akan ada kerja sama dengan BKD atau bagaimana? Ya, karena Komisi ASN itu masih belum dibubarkan ya, sehingga kami rekomendasinya ke Komisi ASN masih.